This is Powerhouse FM, leader of the airway. Masiphinde sibotise kwindawo ngendawo enhleni phulaphuleni kuzo. Uphulaphula ungaphambili wakho wesikhululo Powerhouse FM. Kodwa ke ngoku siphethe inkqubo ethandayo nevutha be. Igama layo ethi Confession Line. Osembokweni kwenkqubo kubani kaloku ngenguye uDJ Dada. That's my name. Abanye bathi Brady. Ndiyakwamkela torhana kule nkqubo imnandi kangaka. Apho ukhuphela landofa wemfihlo. Wawutsha sozoyithi vu. Mamela ke nazi rules ze-show. Mamela kahle. Asifuni igama lakho. Asifuni nokwazi idolobho ofuna kuyo. Asifuni noyazi thina ukuba uthetha ngabani. Sicela i-confession uzokhululeka umoya wakho. Kodwa confession yakho ingabe na identity. I'll be taking my first caller very soon. Kodwa ke sawuthatha for own calls ezintathu kuphela. Cha 3 phone calls. So please, if in a confession, khawusithinte man. Sive ngawe. Stick around. This is Powerhouse FM, leader of the airwaves. Caller, you are live on Powerhouse FM Confession Line. Sakwamkela enqubeni mphulaphuli. Hello, sicela confession. Msasazi mandibulise man. All of that. Futhi ndiye apho kufele khona ithwale kule confession. Sizindlebe xhego lam. Inokuba ndinayo into phaa kwi-30, 35 years. Okay. Ndihlala apha edolophini. Kodwa ke after 10 years nje lapha edolophini. After ndihleli 10 years usuka kwami ezilalini. Ndahamba ndolanda unyana wam wayihlala nomama ke umakhulu wakhe. Okay, umakhulu kanyana. Sahlala naye ke apha edolophini kunye nomamayo. All right, as a family. Nditsho ke kunyanam ufika phaa kumsezabana 18 phaa. Fine. Akudlulanga ne5 years. Ndabe sendifumane report ngapha nangapha. Okay. Soba le ntwana iyasela and violent xa isele. Whoa. 5 years cha. Ndithethise ke DJ le ntwana bengathi vili. Okay. Suka yaqala phansi. Fine. Ndithetha nawe nje andiyazi uba yiphi. Okay. Ifunwa ngabahlali endabaqala ukuzoyikhangela. Sisezanzulwini ngokuba Imsasazi sisuka uvuswa nenkosikazi ekuseni ngamadoda obafama cala efuna le ntwana emfundweni yakugudulula indlu yam kawufana ucinge inxibe i-arteri apho inkosikazi nayo inxibe inayithi siyakhonjwa ngemiphi ekuseni. Yo, inhloni ezinjalo. Fondeni abasemthethweni bawo bathini ngale nhlalo yakho? Intanga le ntwana uba nokuqala inyani isandula uphuma etrongweni. Okay. Njengoba ndisithi kuzofunwa ngabahlali apha ayinayo ne-10 days iphumile etrongweni. Tata akagqibi 10 days le check. Ndiyakuxelela. Yo. Ndiyakuxelela. Ithini ke tata i-confession yakho namhlanje ofuna ukusiconfessela yona? Ndifuna ibhodle senhlizweni. Uye wonke lo durbensi sijongene nayo nenkosikazi. Kuba nguye yedwa lo mfana ongunyana wam. Okay. Sibona ndinofa andiyazi kuzawuthini. Oh ba. Okay, sahlala phansi nenkosikazi sayincokola le nto wena msasazi. Okay. Sagqibeka lokuba masiyinyuse le ntwana ngokwethu. Ninyuse. Amanye amazwi siyibulale ngokwethu. Okay. Uyibona inqunqa iqhaqhwa itshiswa ngabahlali esidlangalaleni sibukele nathi akekho umzali nomelana nalonto. Linyani elo bawo kodwa ke so uthi nenze isigqibo nonkosikazi wakho sokuba nimbulala unyana wenu. Kunjalo. Ni plan enjani lento bawo? Khawunika umfanekiso engqondweni wale plan yenu. Yenze njani? Ilula msasazi ilula. Okay. Sipheke nje idinara. Nipheke idinara? Njengesiqhelo. Kodwa ke sayenza yamnandi siyamazi lo mfana uyakuthanda ukutya. Okay. Samfakela ipoison phana nkosikazi. Watya. Ngoba kutya ulala phaa kwelaa gumbi lakhe liphanga semva emva kwendlu. Okay. Ulala phaa. Ngomso ke uyawuvuka ebanda. Simtyise ipoison. Tata njengoba confession yam. siyabulela i-confession bawo. Nje kodwa phambi ndiyohlukana nawo apha eminxebeni.
Njengoba uthetha nam, unyana wakho sele eswelekile? Ndicinga njalo msasazi, ngoba ndiyacinga into yoba ziyure ezintathu sezidlulile after le ntwana intye yolala. 3 hours ago. Ndithetha nawe nje ibhubhile. Kodwa ke wena uzakwenza njani msasazi? Zeziphi ezinye alternative enizizameleyo? Xa umse kwenye idolophu umntu mhlawumbi yesizalwane afike aske abe wesuka stoti kunalapha xa elapha kuwendlini. Mfondini akomthandazeli singayanga kuye. Akhokhwele nagqirha esingayanga kulo. Ukuba ilungile ntwana kodwa sohlulakele ngoku. Msasazi bendisithi mandikhuphe le nto ilapha kum. Wow. Enkosi ngeenkqubo. Enkosi nange-confession. Nathi tata sibamba ngazo zibini nge-confession. Madoda, nansi ke la show bendisithi ivutha malangatye. This is Powerhouse FM Confession Line. Please, ungatshintshi isitishi. There is still a lot coming. Enkosi ngokuhlala nam. Masithe sobabini. Ndizakonwabisa. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu nasi siqwengana sebali ngokubhalwa ngulubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicelela se-Powerhouse Media Productions. Balilona elithi Powerhouse FM Confession Line. Khawulonwabele. Leli libali elingasingiselwanga ntweni okanye mntwini. Koko ukufundisa, ukuxhobisa nokonwabisa. Ibali eli kunye nabalinganiswa ngamagama aqanjiweyo ukutyebisa umyalezo webali elo. This is Powerhouse FM, leader of the airway. Maniphinde nikubulele ngoba usahleli nam kule nkqubo. Kodwa ke, let me be honest. Nam ndine-confession enza kuyichaza ngoku. Ayindivuyisi le nto yokuba kungabikho nelinye inenekazi elifonayo kule nkqubo. Ndiyazithoba ke, ndicela zinthinte kaloku nazo imbokodo. Ndive kwelazo icala. Ndiyazi kaloku amandla omphefumlo apha kwaba bantu. I'll be taking my second call very soon. Ungabaleki. This is Powerhouse FM, leader of the airwaves. Caller, you live on Powerhouse FM Confession Line. Siyakwamkela enkqubeni mphulaphuli. What is your confession? Mandisibusele nam ke DJT. Siyabulisa nathi bhuti. I-confession yam wena mandikhawulezele ndiyapha kuvele ithole. Sizindlebe bhuti. Buda mna ndingumshumayeli bayicaweni. Okay. Kuminyakana nje edlulileyo ndaye ndanotise xa ibindimushumayeleyo. Iba ngosisi abazondincoma bandibamba isandla. Yebafundini. Service yilento yayinyuka fundini. Yemadoda. Cut matters short thina. Khawuze nazo bhuti. Zanazo. Ndiende. Wathini? Ndilala nosisi abathathu abatshatileyo. Ngoku ndifuna uyiyeka le nto. I-confession yam leyo mntakwethu. Awukabhaqwa. Mhlekazi suyithethe yokubhaqwa brati. Iza nayo man. Ndiphantsi ukubhaqwa. Kwafika indoda ndihleli emotweni ngenye imini yandibonisa umpu yathi mandiyeke le nto ndiyenzayo. Yebafundini. Lo wendingazange ndambona. Zange wayibona. Ndaqonda into yoba apha ndizawuluza ubomi bam. Usiqonde ke i-girlfriend yam nayo ayiyazi noyazi. Ayiyazi. Brati mandibaleke noko kutsho kwexibilili fundini. Hayi kuhle xa kunjalo. Man. Kuhle xa kunjalo. Ungayeki kwethini mazanethole. Siyabulela sibamba ngazo zibini bhuti. Sithi mazanethole nakuwe. Ngasikukwazi uphuma kule ndawo kuyo. Sawuthi chungcembeke nenkqubo. Mandikubulele kwakhona ngokuhlala nam. Sawuthatha umbulabula ukugqibela. Benthe kaloku siya kuvuthondaba ngoku. Sathi emva kwale conversation ye-confession sikwazi ukuyivala inkqubo. Kodwa siyabulela ba usahleli nathi. Caller, you live on Powerhouse FM Confession Line. Siyakwamkela enkqubeni umphulaphuli. Hello. Molweni msasazi. Mandibulise nam. Le yami i-confession
i-complicated, ixhakaxhaka. ayikwazi tuba complicated apha sizindlebe sonke yayasijaje Yanditya wena tataman. Ngomnye ubusuku ndathi ndibuye espan. okay Kodwa ndandiqale kwenye ikholegi yam before ndigoduke. alright Safumana ke nje i-shorts ezimbalwa. Nomhlobam ndathi from nje kamandi. okay Now ndiyagoduka ke ngoku endleleni egodukayo I think amaxesha okuphaa emva ko-12 after 12 past 12 ekuseni kuba ndandiphume u-10 ngaloo mini alright and ndandiyiqhwabile imoto yam mfethu ngokugoduka ne ndiyavram kamandi fondini yeyi umntu out of nowhere ndamgila Joe bad wow ndamgila msasazi ish uphuka yomibini imilenze and Ish. kwakungekho nomntu ondibonileyo because kwakusekumnyama elaa xesha okay and ndiyasumi mhlawumbi mna wayesandudla kujikeleza jikeleza okanye mhlawumbi. uyabona but ke usisi lo namgilayo waye-unconscious ndamkhwelisa emotweni ndamsesibhedlele same time wow wahoywa ke ndacacisa nam ndidibene naye elele endleleni kungekho mntu so washiya istatement esinjalo mana ndiyombona ke wade wa-conscious ndazazisa kuye qho xa ndibuye espan ndidlule kuye mphathe nto zimandi sometimes and ngoku nale nto bafethu yangathi iba romantic romantic ngoku and ndandisaziwa nangamanesi ngoku wade wagoduka usisi nawusihlala sobabini and ndifuna umtshata kodwa are you serious ndisindwa yile confession DJ are you serious ukuxelela fondini wow congratulations man ndiqale nditsho so mntakwethu Karen City thank you kangoku ithini next move yakho ukuba ikhona uba yikho hayi ungavuma nje bhuti wam uthi hayi ayikho i-next move fondini mhlawumbi man Karen City ungafumana ingcebiso komnye wabaphulaphuli ngoba abanye abantu bayakwazi ukhomenta on shows like this akhomende umntu then mhlawumbi uqonde okay man I need to try that one so ithini move yakho yesibini bhuti fondini mna man Karen City City wena Dimen ngoku Okay. ndifihle induku yam emqubeni nale yokuba ndizokonfesa babeyinduku endiyifihle emqubeni uyabona after le phone call ndiyakuxelela ukuxelela ndizawukhululeka emphefumlweni even nocinga ndizawucinga bhetere so Alright. big ups to the show so iplan zakho zezayo keep up alright ndiyabulela kakhulu bhuti siyabulela nangeconfession yakho thank you for phoning thank you for being part of this beautiful show put your comments tell us if we should stop or not I love you good night this is Powerhouse FM leader of the airwaves phulaphula kaloku isiqendu silandelayo salomdlalo mnandi kangaka othi Powerhouse FM Confession Line fumana eli kaloku kunye namanye amabala nokutsala umdla wakho uqhagamshelana nathi kumakhasi zonxibelelwano apho khangela iPowerhouse Media SA kuTikTok, Facebook, Instagram nakuYouTube ungalibali kaloku ukusubscribe akho okwangoku sithe nkosi ngendlebe